ki tou bann manm ki trouv Leopard 100% morisien. Dayer, si ou finn vinn enn aderan Leopard 100% morisien, ou ena enn responsabilite, setadir protez lindistri lokal, protez tou bann kreasion lokal. Mo pe donn ou randevou le 29 lor Champ de Mars pou nou fer enn gran lamars pasifik ki pou amenn nou ziska Zardin Konpani. Al dir otour de ou, ou vwazin, ou fami, ou vilaz, ou lavil kot ou reste, si ou pa aste, pirat pa pou vann. Ou ena laresponsabilite. Mwa, antan ki Devi, mo pe invit tout lakominote dezartis, bann fans, bann melomann e lepiblik an zeneral, vinn zwenn nou le 29, 11h, o Champ de Mars, enn gran lamars pasifik pou fer respekte nou drwa, ki apel, le slogan ki apel respekte drwa artis. Kolektif Artis Morisien donn randevou lepep Moris le 29 pou enn lamars istorik pou ki kapav ena respe de drwa dezartis dan nou zoli ti zil Moris. Pa ezite, pa res lor lekran koz enn ka, vinn lor lari pou nou kapav trouv enn lalimier o bout di tinel. Mersi, nou trouv zot le 29. Kouma zot kone, le 29 zanvie, ena enn gran rasanbleman, enn gran lamars pasifik ki pe deroule, ki pou fer tou dimoun pran konsians ki nou lamizik, nou kiltir an detres. Donk, nou pe bizin zot soutien, nou pe demann zot vinn zwenn avek nou, bann artis, ki to enn pint, ki to fer poem, ki to penn, ninport ki zafer, ki to enn artis de lil Moris. Vini, vinn ansam ar nou. Vini nou partisipe ansam pou fer bann dimoun, pou fer lotorite, pou fer lil Moris antie respekte bann drwa artis. Nou kont lor zot, vini ansam, nou marse lame dan lame, nou amenn nou solidarite e nou fer lamizik, nou fer tou bann artis respekte dan lil Moris. Nou kont lor zot le 29 zanvie. Ben voilà, bann artis, nou pe invit lepiblik pou enn lamars pasifik le 29 zanvie, pou soutenir nou kont bann inzistis e sirtou bann britalite polisier kont bann artis. E osi nou bizin koumans fer lalwa respekte. Sa lane la, se enn lane de determinasion pou bann artis. Ala, nou pe koumanse par sa lamars la, apre pou ena lot kiksoz pou ena avek li. Mersi. Premie zafer, mo pou remersie Bondie pou lenerzi ki li pe donn nou. Anfin, tou sitwayin dan lil Moris. Mo reprezant mwa, mwa se Ras Mayoul. Be, sa ki mo pe dir, mo pe dir tou lepep lil Moris antie. Le 29 zanvie 2016, hein, nou pe fer enn gran rasanbleman, hein, dan respe drwa dezartis. Kan nou pe dir respe drwa dezartis, savedir nou pe koz piblik isi. Parski piblik, limem ki konsom lamizik. Se pou sa ki nou pe fer enn lapel pou sa zour la vinn enn zour istorik dan lil Moris, ki listwar grave, ki nou fer pou lavenir, pou bann zanfan ki pou vinn apre nou. Se pou sa ki sa lapel la, mo redir sa ankor, se pou sa sa lapel la, se enn lapel istorik. Tou dimoun bizin vini le 29 pou montre vremem ki valer nou pei, ki valer nou pei, nou ti lil Moris, enn ti kwin. Me selman pou montre lemond antie ki nou valer de Morisien. E mersi, mwa mo panse le 29, nou tou pou zwenn Champ de Mars, 11h. E lamars pou koumanse midi. E nou pou fini dan Zardin Konpagni istorik. Le zour istorik, le 29 zanvie 2016. Yeah, bann frer. Salut nou bann fans, mwa ek bann artis, nou donn zot randevou pou lamars pasifik le 29 zanvie, randevou a 11h, a ne pa rate dan Champ de Mars. Kontan lamizik lokal, ben atann zot. Ayla, nou pe invit tou Morisien dan nou lamars pasifik ki nou pe fer le 29 zanvie. Randevou 11h, depar midi. Nou pe fer li dan ler dezene pou ki tou dimoun kapav, kouma dir, amenn so soutien. Parski la, an 2016, nou ena anvi ki tou kiksoz, e ki bann zafer sanze. Parski bann artis inn ase soufer. Boukou bann lane nou pe fer enn konba kont pirataz, me la, lane 2016, nou res tre determine parski nou ena anvi ki kiksoz sanze. E kouma pou sanz sa? Se avek ou koudme, antan ki Morisien, si vreman ou kontan ou artis lokal, amenn ou soutien, vinn donn nou, on va dir, enn lafors pou ki, kouma dir, lotorite osi pran nou o serye e ki osi bann piblik osi arete pirat nou bann CD, pirat nou bann zev artistik. Alor la, nou demann tou Morisien, San ras, san relizion, nou pa pe get ras, nou pa pe get relizion, nou pa pe get kouler. Nou pe koz ar ou antan ki Morisien. Si ou kontan artis, randevou le 29 zanvie dan Champ de Mars. Bonzour Lil Moris, bonzour tou dimoun, bonzour tou artis, bonzour bann ki pa artis. Nou pe invit zot le 29 zanvie, Champ de Mars, apartir 11 er, pou enn manifestasion pasifik, nou bien dir pasifik, pa violans. Tou Lil Moris, zwenn nou laba. Sinserman, san ipokrizi. Zot santi zot kontan lamizik, zot santi zot konserne par lamizik. Mo espere nou pou trouv zot laba e nou trouv zot, zot mark zot prezans, zot soutenir nou vremem, parski nou abitie soutenir tou dimoun dan sa pei la, rann enn servis, vinn avek nou, montre nou ki nou for e nou kapav fer kiksoz. Mersi boukou, nou kont lor zot e sirtou, pa de violans. Bonzour bann ser, bann frer, kouma sa va? Zot pou enn gran lamars pasifik ki pou ena le 29 zanvie, ki pou deroule apartir Champ de Mars de 11 er, avek tou dimoun vinn soutenir nou, sirtou nou bann artis ki vinn isi, parski ansam nou pli for. Randevou le 29 zanvie dan enn gran lamars pasifik apartir de 11 er, Champ de Mars ziska Zardin Konpagni. Vini, vini an nonb, fer mesaz pase, parski nou bizin fer respekte drwa artis. E mo dir mersi pou tou Lil Moris, pou tou bann personn ki pe soutenir artis. Mo dir zot mersi. E sa vreman ki li amenn lafors dan nou konba. E pli gran mersi ankor davans. Mo pe dir bann dimoun ki le 29, ena enn lamars pasifik. Biensir, li pou dan lerespe ki pou fer a 11 er Champ de Mars. Enn lamars pou al ziska kot Zardin Konpagni. Mo demann tou Lil Moris antie, artis santer, artis danser, artis pint, artis sketch, artis imour, tou artis, tou lar ki existe, zot prezan, zot invite, se enn konba pou lar, lakiltir, e tou Lil Moris invite.